Tere, hea digitarka vaataja! Mina olen Mart Eliast ja täna on minuga siin Sven Samsungist, et rääkida natukene mitte Samsungi seadmetest, vaid sellest, mida nende seadmetega teha saab. Ja neid võimalusi on tegelikult päris palju. Aga Sven räägib kohe lähemalt. Jaa, loomulikult jah, ei ole probleem. Mina võibolla alustaksin üldse sellest, et MD, ehk siis Multi-Device Experience, et siukene ilus ingliskeelne sõna, aga et mida see endast siis hõlmab, et tegelikult siis tähendab see siis, et mitme seadme kasutuskogemust. Me ju kõik teame seda, et elementaarsed asju nagu oma kõrvaklappe on võimalik telefoniga ühendada, nutikell on võimalik telefoniga ühendada, aga tegelikult on ju telefoniga võimalik ühendada veel ka tahvelarvutite, samamoodi on võimalik ühendada ka oma lauaarvutite, ja tegelikult suuta või muuta seda kasutuskogemus siis oluliselt suuremaks. Et noh, lisaks sellel näiteks siis on meil paljudel täna tegelikult randme peal olemas ka nutikellad. Kui paljud meist teavad, et nutikella on võimalik siduda kõrvaklappidega. Eks siis teisisõnu, mul jääb telefon siit mängust välja, mis tähendab siis minu kui kasutaja jaoks seda, et ma lähen tegema sporti, ma ei tea, jooksma näiteks. Telefoni kaasa võtmine on võibolla natukene tülikas, kuna ta on suur ja raske lihtsalt. Ja võibolla spordiriietel ei ole ka siuksid taskuid, kuhu seda normaalselt panna. Et siis ongi, et mul on näiteks kell on ühendatud kõrvaklappidega, ma ei tea, streamin sealt siis Spotify'd, YouTube Musicud või kui ma olen mingisugune vanakooli inimene, siis ka MP3-esid, sest et tegelikult kellel on olemas ka sisemälu, kuhu ma saan siis oma muusika laadida. Aga et, noh, see on võibolla siukene lihtne näide, aga neid näiteid siis on küll veel ja et võibolla mõnda siis ka tutvustaks täna siin lähemalt. Jaa, siis see, mis sa räägid, kõlab nagu väga huvitavalt tõesti. Et kas ma saan õigest aru, et tõesti nagu, kui ma lähen näiteks jooksma oma nutikellaga, ma võin oma telefoni koju jätta, võtan kaasa kella, panen kõrvaklapid ja nad nii-öelda siis oma vahel saavad hakkama, muusika tuleb siis kõrvaklappidesse hoopis kella seest. Jaa, loomulikult, et muusika tuleb kõrvaklappidesse kella seest, aga see ei ole veel kõike. Sest tegelikult me teame seda, et täna nutikelladele on võimalik ka ju seda e-simi aktiveerida, mis tähendab siis seda, et ma saan ka kõik need telefonikõned tegelikult samal ajal siis ka ilusti ära pidada. Et mul ei ole selle jaoks siis vaja telefoni kaasa võtta tõesti. Ja siis sa ütlesid veel, et ühendada saad oma vahel ka tahvlit ja telefoni. Jaa, loomulikult. Et ma võibolla natuke alustuseks räägiksin sellest, et kui me räägime kõrvaklappidest, siis kui lihtne neid samu väikesed kõrvaklappe on täna oma seadmega siis ühendada. Et kuidas see tegelikuses käib? Et ma võtan nad siit karbisest välja ja kui ma olen seest välja võtnud, hops, ma panen seal laua peale, ta kohe automaatselt näitab, et minu kõrvaklappid on ühildunud nüüd ära antud hetkel kui minu tahvel arvutiga, aga et ma ei pidanud selle jaoks tegelikult mitte midagi tegema, et ma lihtsalt võtsin nad välja. Et väga paljudes olukordus on see, et ma pean kas kõrvaklapid sisse lülitama, pean nad panema mingisugusesse sidumisresiimi, otsima mingisugustest seadetelt mingisugust funksioone, parameetrid, andma mingisugused lubasid ja nii edasi. Siis tegelikult võtan välja, nad on kohe ühildunud ja noh, nii lihtne siis ongi, et alustan, ma ei tea, kas muusika kuulamist, mingisuguste filmide, seriaalide vaatamist ja nii edasi. Et noh, kindlasti võibolla huvitav asi on ka veel siis see, et kui ma ütleme, panen selle kõrvaklappi nüüd kõrva, panen endale siia vasakusse kõrva ja avan siis samal ajal näiteks YouTube'i. Panen siin nüüd näiteks muusika mängima. Võtan selle kõrvaklappi siit kõrvast ära. Seada saab aru, et okei, enam ei toimu kuulamist, jätab selle pala nüüd pausi peale. Ja kui ma panen selle kõrvaklappi tagasi kõrva, siis saan jätkata samal ajal. Teine huvitav asi on siis see, et kui ma nüüd naudin siis kas YouTube'ist ja kuskilt mujalt mingisugust filmi või videot ja näiteks helistab mulle minu sõber, siis paljudes olukordades me magame selle telefonikõne maha, leiame võibolla mingisugune paar tundi hiljem, et ahaa, mul on sõber helistanud, mis siis nüüd saab? Siis tegelikult on see, et olles ühendanud need samad kõrvaklapid nüüd nii telefoni või selle tahvelarvuti kui ka telefoniga, siis tegelikult saan ma nautida tahvelarvutist video vaatamist ja kui mulle sõber helistab, me vaatame, kas mulle sõber täna helistab ka, ma panen ilusti kõrvaklapid kõrva, siis kui mulle sõber helistab, siis tegelikult muusika jääb vaikseks ja ma näen tahvelarvuti ekraani pealt, et sõber mulle helistab. Kui ma nüüd selle kõne pean ära, okei, ma keeldun täna siin,
siis läheb edasi tahvelarvutis muusika. Et ma olen täpselt samas kohas tagasi, kus ma tegelikult selle hetke pooleni jäin. Kas ma sain praegu õigesti aru, et kõik need kolm asja sul, telefon, tahvel, kõrvaklapid, on oma vahel nii-öelda seotud? Ja see kõne tuli sul reaalselt telefoni peale. Just. Aga tahvel näitas, et telefoni tuleb kõne ja kui see oleks vastu võtnud, Just. Siis see oleks saanud kõrvaklapidega. See ongi siis see, et see ongi see nõnda nimetatud Samsungi ökosüsteem, kus mul tegelikult mitmed erinevad seadmed on oma vahel ühendatud. See on üks lihtne näide lihtsalt, et ma naudin siit, aga tuleb kõne, et ma ei magaks seda kõnet maha, kuna see on minu jaoks siis oluline. Ja tegelikult siis mul ei pea see telefon olema ka endal siin kõrval, nagu mul ta antud hetkel on. Ta võib olla mul kuskil kapi peal, kus iganes mujal, jope taskus, ununen või mis iganes. Et kui ta on nii-öelda selles Bluetooth raadiuses või väljas, siis tegelikult nad on kõik oma vahel seotud. Hästi mõnus, hästi mugav. Kas see algne ühendamine eeldab mingisugust spetsiaalprogrammi paigaldamist, mingit Samsungi asju või on lihtsalt nagu tavaline telefon, ühendam Bluetoothi abil kõrvaklapiga? Kus juures seda küsimust on ka minu käest eelnevalt küsitud. Ja vastus on väga lihtne, et ei ole. Et ma seon need kõrvaklapid ära tahvelarvutiga, seon need samad kõrvaklapid ära ühekordselt telefoniga ja sellega kogu asi piirdub. Et kui ma olen seda teinud, siis kogu see süsteem juba omavahel töötab. Mida veel võib olla siis antud olukorrast, mida võiksin näidata teile, on, et ma saan nüüd kasutada oma tahvelarvutit helistamiseks nii-öelda sõbrale, aga läbi telefoni siis. Mis tähendab siis seda, et minul täna siin tahvelarvuti sees SIM-kaart ei ole, et ma nagu reaalselt helistada sellega ei saa. Olles need kaks seadet oma vahel ühendanud, saan ma siis helistada ka näiteks oma sõbrale. Et kui ma võtan siit, soovin helistada talle ja helistan. Mis siis toimub? Minu tahvelarvuti hakkab helistama, helistab ta läbi. Kõne toimub läbi telefoni, aga sa käivitad. Saan käivitada siit ja kui mul on kõrvaklapid kõrvas, siis ma tegelikult saan seda kõne pidada ka kõrvaklapidest. Lahe. Et päris palju mugavamaks tegelikult muudab see meie elu. Ja et sõber lihtsalt saatis mulle just sõnum, et helistab mulle tagasi. Ja kui me vaatame, räägime nüüd sõnumitest, siis mul see sõnum tuli siia telefoni, aga kuna need kaks seadet on oma vahel ühendatud, siis see sõnum on mul olemas ka tahvelarvutis. Et nagu siin kohe ekraanil ikoon on näha, et mul on vastamata sõnum või uus sõnume, et kui ma selle nüüd avan, siis ma tegelikult saan lugeda ka seda sõnumi sisu, mis siis sõber saatis mulle hoopiski telefonile. Eks siis jah, et sõnum tuli telefoni, aga sa näed teda tahvli ekraanilt. Just, saan lugeda ja saan sellega siis juba edasi toimetada. Et tõesti väga mõnus ja väga mugav. Ja võib-olla paljud inimesed, mis töötavad ju tegelikult siis arvuti taga, nagu ma alguses ütlesin, et on võimalik, ütleme, see tahvelarvuti välja jätta ja siduda kogu see süsteem siis ka oma nii-öelda tavalise lauaarvutiga, et kõrvaklapid ju teatavasti on võimalik siduda lauaarvutiga. Et siis tegelikult ka minu lauaarvutil võib olla täpselt samasugune funksionaalsus, nagu on siis tahvelarvutise. Et tegelikult ma ka lauaarvuti tagant saan siis näha, kuna mulle sõber helistab, vajadusel saan kõne maha pidada, tegelikuses saan ka helistada talle ja samamoodi näen ka need sõnumid kõik asju. Et see peab olema tahvelarvuti, see võib olla ka suur lauaarvuti, mingisugune masin, aga et kuna see on üks ühtne süsteem, siis nad kõik omavahel toimivad ideaalselt. Ja see arvuti võib olla täiesti tavaline nii-öelda mingit spetsiaaltarkvara ei nõua või on... Ei, selles mõttes, et spetsiaaltarkvara ta ei nõua. Küll arvuti puhul on siis väikene siukene, aga et me peame olema laadinud sinna siis your phone nii-öelda või minu telefon selle rakenduse. Aha. Et see on vabavarana leitav, et kui me oleme selle sinna laadinud, siis kogu see funksionaalsus on võimalik siis kasutada. Aitäh sulle, Sven! See oli väga huvitav ja hariv, aga... Samsungiga ei ole meil veel kõik ja juba järgmine kord räägime sellisest huvitavast teemast nagu QuickShare.